بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه أشهد لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه وأشهد أن محمدا عبده ورسوله دا إلى رضوانه اللهم صل عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه أذرين Dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala alhamdulillah pada malam hari ini kita dipermudahkan oleh Allah untuk kumpul bersama dalam rangka pelajari ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala dalam rangka mempelajari eh, tafsir dari sebagian ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala sungguhnya di antara eh, kekurangan yang kita rasakan saya sebagai ustaz atau yang lainnya tentunya kita kurang ihtimam terhadap kurang perhatian terhadap tafsir oleh karenanya di antara hal yang disesalkan oleh Ibn Taymiyyah rahimahullahu taala di akhir hayatnya adalah kurang perhatian beliau terhadap tafsir. Sehingga di akhir hayat beliau beliau fokus kepada tafsir ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Ya, padahal kalau kita baca tafsir-tafsir Ibn Taymiyyah rahimahullahu taala sangat luar biasa. Dan waktunya ya dia gunakan untuk mempelajari hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang fikih, tapi itu pun beliau masih menyesal ya, karena E, merasa kurang memberi perhatian yang lebih terhadap tafsir Al-Qur'an. Maka pada kesempatan kali ini kita sama-sama berusaha untuk mempelajari tafsir dari beberapa ayat dan saya akan e, hanya menukil dari penjelasan para ahli tafsir tentang ayat-ayat tersebut terutama dari empat buku yaitu yang pertama adalah e, Adwaul Bayan karangan Syekh Muhammad Al-Amin Syarqiti rahimahullahu taala kemudian tafsir Ibnu Katsir kemudian uh, Fatul Qadir li Syaukani dan yang terakhir tafsirnya Syekh Sa'di rahimahumullahu taala dan ayat-ayat yang kita akan bahas adalah salah satu dari ayat-ayat yang dikenal dengan arju arja ayatin fi kitabillah ayat yang sangat memberi pengharapan dalam Al-Qur'anul Karim di sana ada beberapa ayat-ayat yang disebutkan oleh para ulama dengan arja ayat ayatin fi kitabillah. Ayat-ayat yang sangat memberi pengharapan bagi kita. Ya, di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan ayat apakah yang paling memberi pengharapan? Ada khilaf di kalangan para ulama. Ada yang menyebutkan sampai 15 pendapat, 16 pendapat, ada yang menyebutkan sampai 10 pendapat seperti para ulama sebut seperti Asy-Syafi'i dalam kitabnya al ya dan yang lainnya. Uh, namun kita akan sebutkan beberapa ayat-ayat tersebut yang dianggap oleh sebagian ulama sebagai ayat yang sangat memberi pengharapan bagi kita. Di antara ayat-ayat tersebut seperti firman Allah Subhanahu wa taala, "Qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu mir rahmatillah. Innallaha yaghfiru dzunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim." Ayat ini jelas yang artinya ya hamba-hambaku, katakanlah wahai hamba-hambaku yang mereka asrafu berlebihan dalam bermaksiat bukan hanya terjerumus dalam maksiat tapi berlebih-lebihan dalam bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Janganlah kalian putus asa dari rahmat Allah Subhanahu wa taala. Sungguhnya Allah mengampuni seluruh dosa. Dan ini ayat sangat memberikan pengharapan bagi siapapun yang terjerumus dalam dosa sebesar apapun, sebanyak apapun, berbagai macam modelnya apapun ya. Sebesar apapun dosa tersebut, sebanyak apapun diulang-ulang dosa tersebut dan seberapa banyak variasi dosa tersebut Ingatlah bahwasanya Allah yaghfiru dzunuba jami'an. Allah mengampuni seluruh dosa bagi yang bertobat kepada Allah. Sehingga sebagian ulama mengatakan inilah ayat yang paling memberi harapan bagi kita di sisi Allah Subhanahu wa taala. Di antaranya ada yang mengatakan ayat yang paling memberi kita harapan adalah firman Allah Inna Allaha la yaghfiru ayyushraka bih wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Allah tidak mengampuni dosa kesyirikan tapi Allah mengampuni dosa selain kesyirikan maka ini kabar gembira yang memberi pengharapan yang sangat besar bagi orang-orang yang tidak terjerumus dalam syirik akbar karena seluruh dosa yang mereka lakukan ya masih di bawah kehendak Allah Subhanahu wa taala. Masih sangat mungkin Allah untuk ampuni. Bisa Allah ampuni, bisa Allah tidak ampuni. Selama itu bukan syirik akbar, ya. Maka ayat ini juga sebagian ulama berpendapat adalah ayat yang sangat memberi pengharapan. Kemudian sebagian ulama lagi berpendapat ayat yang sangat memberi pengharapan dalam Al-Qur'an ada dalam surat An-Nur yaitu firman Allah Subhanahu wa taala wala ya'tali ulul fadli minkum wasa'a ah an yu'tuya ulil qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah wal yafu wal yasfahu ala tuhibbuna ay yaghfirullahu lakum ayat yang turun tentang Abu Bakar radhiyallahu taala anhu yang marah terhadap uh, Mistah karena ikut menuduh Aisyah terjerumus dalam perzinahan padahal selama ini Abu Bakar yang memberikan uh, nafkah kepada Mistah ternyata air susu dibalas dengan air tuba. Ya. Selama ini Abu Bakar berbuat baik kepada dia, ternyata dia ikut terprovokasi oleh orang munafik sehingga ikut menuduh Aisyah radhiyallahu taala anha. Akhirnya Abu Bakar bersumpah saya tidak akan beri nafkah lagi kepada Mistah. Maka Allah tegur. Wala ya tadi ulul fadli ah. janganlah orang yang memiliki kelebihan harta ya untuk bersumpah untuk tidak memberikan lagi bantuan kepada orang miskin, karib kerabat dan muhajir karena mistah ini miskin dan juga karib kerabatnya Abu Bakar dan juga dia berji berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala juga dari kalangan muhajirin. Kata Allah wal yafu wal yasfahu. Maka maafkanlah dan lapangkanlah dada. Ala tuhibbuna ayaghfirullahu lakum? Tidakkah kalian suka Allah mengampuni kalian? Ayat ini dari sisi mana dia memberikan pengharapan dari sisi ternyata ada pintu maaf yang sangat besar yang Allah berikan kepada kita kalau kita maafkan orang lain. Kalau kita maafkan orang lain. Bisa jadi kita beristighfar, beristighfar, Allah tidak ampuni bisa jadi. Nah ada Allah buka pintu lain agar kita bisa diampuni oleh Allah Subhanahu Wa Taala yaitu pintu orang berbuat buruk kepada kita, orang mendolimi kita, maka kita maafkan dia. Ya, kalau kita maafkan dia maka Allah akan maafkan, maafkan kita. Maka sebagian lama berpendapat inilah ayat yang paling beri pengharapan bagi kita. Sebagian lama berpendapat ayat yang memberi pengharapan seperti firman Allah Subhanahu Wa Taala dalam surat At-Taubah ayat 102 wa akharun i'tarafu bidhunubihim khalatu 'amalan salihan wa akhar sayyi'a asallahu an 'anhum kata Allah dan ada golongan manusia yang lain yang mereka mengakui dosa-dosa mereka mereka menggabungkan antara amal saleh dan amal maksiat kata Allah asallahu an ya'fu 'anhum semoga Allah mengampuni mereka ya padahal mereka mencampurkan amal saleh dengan amal maksiat tapi kata Allah asallahu an ya'fu 'anhum semoga Allah mengampuni mereka. Kemudian juga ada yang berpendapat di antara ayat yang memberikan pengharapan seperti firman Allah Subhanahu wa taala wa ma asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa yafu an katsir. Tidaklah ada satu musibah pun menimpa kalian kecuali akibat perbuatan kalian wa yafu an katsir dan Allah mengampuni banyak kemaksiatan yang kalian lakukan. Ini berarti beri pengharapan. Betapa banyak maksiat yang Allah tidak beri hukuman kepada kita. Allah hanya beri teguran-teguran yang sisanya Allah ampuni. Sisanya Allah ampuni. Maka ayat ini dianggap sebagai ayat yang paling memberi pengharapan bagi kita. Bahkan ada yang berpendapat bahwasanya ayat yang paling beri harapan bagi kita adalah ayat tentang ayat Tudain. Ayat yang paling panjang dalam Al-Quran. Ya ayuh amanu idha tadayantum ila musamman faktubuh. Di akhir surat Al-Baqarah. Wahai orang yang beriman, kalau kalian berutang piutang maka catatlah. Dan itu sangat panjang. Dari sisi mana memberi pengharapan? Ada yang tahu? Dari sisi mana ayat tentang utang ini memberi pengharapan? Ada yang tahu? Ya. Saya juga tidak tahu kalau saya tidak baca ya. Jawabannya kata para ulama karena dalam ayat itu Allah Subhanahu wa taala benar-benar perhatian terhadap hamba-hambanya sampai perkara detail hutang besar hutang kecil Allah suruh catat supaya tidak terjadi apa? kesalahan. Nah, kalau begitu besar perhatian Allah kepada hamba-hambanya, maka ini menunjukkan Allah sangat mudah maafkan dosa-dosa hamba-hambanya karena Allah sangat perhatian terhadap makhluk ciptaannya terhadap hamba-hambanya. Baik, masih banyak ya ayat-ayat yang dianggap sebagai ayat yang sangat memberi pengharapan di antaranya adalah ayat-ayat yang akan kita bahas pada kesempatan malam hari ini yaitu dalam surat Fatir ya. Ayat keberapa? ayat 32 ya ayat 32 thumma awrasnal kitaba alladhina stafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsi waminhum minhum muqtasidun wa sabiqun bil khairati bi idznillah dzalika huwal fadlul kabir kemudian kami mewariskan alkitab kepada orang-orang yang kami pilih di antara hamba-hamba kami di antara mereka ada yang mendzalimi diri mereka dan di antara mereka ada yang tengah-tengah dan di antara mereka ada yang berlomba-lomba dalam kebaikan dengan izin Allah. Dzalika huwal fadlul kabir. Sungguhnya pewarisan Alkitab Al-Qur'an ini adalah karunia yang sangat besar. Jannatu adni yadkhulunaha yuhalluna fiha min asawir min dhahabi wa lu'lu'a. Mereka masuk dalam Jannatu Aden, surga yang kekal abadi. Kemudian mereka diberi hiasan di dalam surga tersebut berupa gelang-gelang dari emas dan juga permata mutiara-mutiara walibasum fiha -mutiara. harir dan pakaian mereka terbuat dari sutra dan seterusnya. Ayat ini adalah ayat yang sangat murid pengharapan kepada kita di antara yang menyatakan ini adalah Syekh Muhammad Al-Amin Syinqiti rahimahullahu taala dalam kitabnya Adwaul Bayan. Kenapa bisa memberikan kita pengharapan maka insyaallah kita akan bahas pada malam hari ini. Tolong perhatikan ya karena saya akan menggunakan papan tulis ya dan saya akan menjelaskan sebagian tentang masalah i'rab ya. Masalah nahu ya. Yang tidak bisa bahasa Arab ya ma'asalamah ya. طيب، الله سبحانه وتعالى بالفرمان ثم أورثنا الكتاب الذي اصطفينا من من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله طيب ترى Allah berfirman dalam Al-Quran, ثُمَّ أَوْرَثْنَا Kemudian apa kami? Mewariskan. Saya terjemahkan saja. Lah. Kemudian kami mewariskan. Ini bukan warna biru ya? Semuanya hitam ya? Semuanya. Di Jogja tidak ada jualan warna biru? Alkitab, Alkitab maksudnya Al-Quran. Al-Quran. Baik. Uh, Aurasna fa'ilnya adalah nahnu, nahnu, kami. Fa'il kami. ya. Dalam bahasa Arab padanya ada namanya subjek, predikat, objek. Ya. S, P, O. Ya. Subjek apa? Fa'il yang melakukan perbuatan. Predikat apa? Fi'ilnya, yaitu Perbuatannya kemudian objek ya fa'il kemudian fi'il dan e, maf'ul ya objek maksudnya maf'ul Baik kita lihat di sini alkitab kata para ulama adalah al maf'ul tsani objek kedua objek kedua objek pertamanya mana ini alladzina astafaina min ibadina isi mausul ini objek yang pertama, objek pertama. Kalau kita artikan dalam bahasa Indonesia, kemudian kami mewariskan kepada orang-orang yang kami pilih Al-Quran. Paham? Objek pertama, orang-orang yang kami pilih, objek kedua adalah apa? Al-Quran. Saya memberikan kepadamu mobil. Objek pertama siapa? Kamu. Yang kedua apa? Mobil. Tapi saya tidak jadi kasih karena saya nggak punya mobil buat kalian. Ya. Jadi objek pertama adalah apa? Kamu. Objek kedua apa? Mobil. Sama. Kemudian kami memberikan kepada orang-orang yang kami pilih Al-Quran. Jadi Al-Quran sebenarnya maful tani. Objek nomor dua. Tetapi kenapa didahulukan? Kata para ulama, karena dia adalah Al-Quran ditakzim diagungkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maka objek kedua disebutkan terlebih dahulu baru objek yang pertama. Paham? Dalam rangka untuk mengagungkan apa? Al-Quran. Antum bisa jawab kalau datang dalam soal ujian, bisa jawab kan? InsyaAllah ya. Taib. Al-ladhina min ibadina. Istofayna artinya kami pilih. Artinya kami kami pilih. Ya. Ada yang mengatakan awrasna artinya akharna. Kami mengakhirkan. Sebenarnya Al-Quran ini bisa jadi Allah turunkan sebelumnya bagi umat-umat sebelumnya. Tetapi Allah akhirkan untuk umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh kerana umat Muhammad terpilih. Buktinya apa? Allah akhirkan Alkitab karena wirasah artinya apa? pengakhiran harta, ya, harta diakhirkan akhirnya milik jadi ahli waris, ya. ya. Demikian juga Al-Qur'an sebenarnya bisa Allah turunkan bagi umat-umat terdahulu tetapi Allah tunda karena Allah untuk turunkan kepada umat yang Allah pilih yaitu umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kami pilih min ibadina dari antara hamba-hamba kami. Faminhum di antara hamba-hamba kami yang kami pilih tersebut ada yang zalimul nafsi. Menzalimi atau orang yang zalim. apa namanya? Penghapus juga tidak dijual di Jogja. Saya kemarin minta kalau bisa warna-warni. eh ya. uh zalim ya. Dan di antaranya ada yang muktasid, muktasirnya tengah-tengah. Kemudian di antaranya ada yang sabiqun bil khairat, yang berlomba dalam kebaikan. Berlomba dalam kebaikan. Baik. Yang menjadikan ayat-ayat ini adalah ayat yang sangat memberikan harapan bagi kita Ternyata di antara orang-orang yang Allah pilih ada ini zalim li nafsihi. Dia berbuat zalim tapi ternyata dia termasuk dari orang-orang yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala. Apalagi ayat setelahnya Allah mengatakan Jannatu Adnin yadkhulunaha. Yuhalluna fiha. Jannatu Adnin, surga Adn yang mereka masuk di dalamnya. Ya, jadi setelah dipilih oleh Allah Subhanahu Wa Taala, ternyata zalimul nafsi juga masuk dalam surga. Sekarang antum paham kenapa? Ya, orang yang ayat ini dinyatakan sebagai ayat yang sangat memberi harapan, karena di antara hamba-hamba Allah yang Allah pilih adalah zalimul nafsi, dan ternyata mereka juga dipilih oleh Allah dan juga dijanji oleh Allah dengan masuk surga. Tapi hadirin rahmatilah Subhanahu Wa Taala. Uh, Inilah yang menjadi pembahasan para ulama. Apa yang dimaksud dengan zalimul nafsihi di sini? Kenapa dia termasuk dipilih oleh Allah? Kenapa dia dinyatakan masuk surga? Siapakah zalimul linafsi ini? Ternyata kalau antum perhatikan dalam buku-buku tafsir ada beberapa pendapat tentang makna ketiga orang ini. Zalimul nafsihi muktasid dan yang berlomba-lomba dalam kebaikan, ya. Banyak pendapat. Di antara pendapat ada yang mengatakan ya, saya jelaskan ya. Uh, pendapat-pendapat para ulama tentang tiga orang atau tiga orang ini. Siapa mereka? Ada yang mengatakan, pendapat pertama, ada yang mengatakan bahwasanya kalau zolim uli nafsi, ya. zolim artinya keburukannya Tewas juga ya. Keburukannya lebih banyak dari kebaikannya. Adapun muktasid apa? Keburukannya sama dengan kebaikannya Kemudian sabit bil khairat artinya keburukannya lebih sedikit daripada kebaikannya Ini ada di antara pendapat ulama demikian Pendapat yang lain mengatakan zalim Kemudian muktasid dan sabit, ya. Ada yang mengatakan bahwasanya uh, muktasid, yaitu uh, muktasid kalau zalim melakukan kewajiban, kewajiban dan juga dan dosa. Adapun muktasid melakukan kewajiban namun tidak melakukan sunnah-sunnah sunnah adapun sabik artinya melakukan kewajiban dan sunnah-sunnah Ada lagi pendapat, banyak ya pendapat ya. Ada yang mengatakan zalim adalah orang yang zahirnya lebih baik daripada batinnya. Muktasid zahirnya sama dengan batinnya. Sabik batinnya lebih hebat daripada zahirnya. Bisa diulang? Zalim <laughs> batinnya lebih baik daripada apa? Zahirnya. Muktasid zahirnya sama dengan apa? batinnya. Sabik batinnya lebih baik daripada persangkaan orang tak kala melihat zahirnya. Ada yang mengatakan ya, bahwasanya kalau sabik itulah yang masuk surga tanpa hisap. Tanpa hisap. Adapun muktasid dan zalim mereka masuk surga namun dengan hisap. Kalau muktasid masuk surga dengan hisap. Tetapi kebaikannya lebih dari keburukannya. Setelah dihisap dia masuk surga. Adapun zalim setelah dihisap ternyata keburukannya lebih banyak daripada kebaikannya namun diampuni oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dan pendapat ketiga ini di, dipilih oleh al hafiz Ibn Kathir rahimahullah ta'ala dipilih Al-Hafidh Ibn Kathir rahimahullah ta'ala dan beliau menyebutkan banyak riwayat dalam Al-Quran ayat-ayat yang menjelaskan akan hal ini dan itu juga pendapat yang dipilih oleh Syawqani rahimahullah ta'ala riwayat tentang bahwasanya orang-orang yang disebut dengan sabikun bil khairat adalah yang masuk surga tanpa hisab yang masuk surga tanpa tanpa hisab mereka inilah yang disebut dengan sabiqun bil khairat. Dan hadis-hadis yang disebut oleh Ibnu Katsir rahimahullahu taala rata-rata sanatnya lemah semua. Ada empat hadis dia sebutkan, empat riwayat. Kemudian dia sebutkan juga asar-asar dari para sahabat yang memilih pendapat ini. Dan Asy-Syaukani rahimahullahu mengomentari beliau mengatakan meskipun riwayat-riwayatnya lemah tetapi banyak jalannya maka ini menunjukkan bahwasanya riwayatnya bisa dijadikan dalil sehingga dia menguatkan tafsir atau pendapat yang ketiga bahwasanya sabiqun bil khairat adalah orang-orang yang masuk surga tanpa azab dan tanpa hisab muktasid adalah yang masuk surga dengan hisab dan zalim dihisab keburukannya lebih banyak daripada kebaikannya namun dia diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Baik hadirin rahimahullah Subhanahu wa taala. Dari sini ya kita bisa melihat bahwasanya ternyata model manusia secara umum ada tiga. Ada zalimul li nafsihi, ada muktasid, ada sabiqun bil khairat. Sabiqun bil khairat tadi disebutkan di antara tafsiran yaitu melakukan bukan cuma yang wajib-wajib saja, bahkan yang sunah-sunah juga dia kerjakan. Adapun muktasid yang wajib-wajib saja, yang sunah tidak dia kerjakan, tapi yang haram tidak dia kerjakan, ya. Adapun zalim dia kerjakan wajib, haram juga dia kerjakan. Mungkin dia kerjakan sunnah yang makruh juga dia apa? kerjakan. Kira-kira antum masuk yang mana? Zalim li nafsihi atau muktasid tasabiqun bil khairat? Ya. Coba tanya ibu-ibu sekalian ya. Ibu-ibu mungkin dengar ya. Kira-kira masuk mana? Zalim li nafsihi atau muktasid yang tengah-tengah atau yang berlomba-lomba dalam kebaikan? Kalau sering ngomel-ngomel sama suami sepertinya masuk yang ini. Yang mendolimi diri sendiri, mentak-mentak suami, ngomel-ngomel suami, banyak nuntut sama suami, ya. untuk masuk sabiqun bil khairat kayaknya berat ya. Kayaknya berat ya, tapi wallahu alam ya ini sekedar apa? pembagian ya. Kita bisa mengetahui mengira-ngira diri kita di mana ya. Tentu pembagian ini adalah secara global, secara jumlah karena nggak mungkin ada orang hanya lakukan kewajiban saja tidak ada sunnah yang dia kerjakan sehingga dimaksudkan dalam muktasid. Tidak mungkin orang pasti melakukan kewajiban dan juga sunnah juga. Tetapi para ulama mengatakan maksudnya secara global. Secara global orang ini kalau diperhatikan, dia hanya sunnah kurang dia perhatikan. Selalu wajib. Sunnah kadang dilakukan tapi sedikit-sedikit. Tapi kalau sabikun bil khairat, wajib-wajib dia kerjakan, sunnah-sunnah dia kerjakan. Dholimu li nafsi, wah ini suka maksiat ya. Lihat yang haram, dengar yang haram, yang melakukan dosa-dosa. Ya. Dholimun li nafsihi. Pertanyaannya, kenapa dholimu li nafsihi? Didahulukan penyebutannya daripada muktasid dan sabikun bil khairat. Biasanya kan yang lebih afdol disebut terlebih dahulu. iya atau tidak? Kenapa dia disebutkan terlebih dahulu sebelum muktasid dan sebelum sabiqun bil khairat? Para ulama menjelaskan ada dua sebab sebagaimana dijelaskan oleh Muhammad Al-Amin Syingkit rahimahullahu taala. Karena kenapa dia disebutkan terlebih dahulu? Pertama agar dia tidak putus asa, makanya disebut dulu. Agar dia tidak putus asa. Jangan sampai dia kunut, putus asa. Sabiqun bil khairat kenapa tidak disebutkan terlebih dahulu jangan sampai dia ujub. Jangan sampai dia ujub. Makanya di akhir ayat Allah mengatakan sabiqun bil khairati bi Yang dia berlomba dalam kebaikan dengan izin Allah. Ingat, dia bisa hebat beramal soleh kewajiban dan sunnah bukan karena dirinya tapi karena izin siapa? Allah sehingga hilang ujub dari dirinya. Hilang ujub. Jangan sampai dia ujub. Yang lainnya tidak disebutkan bi biidnillah bi tidak. Cuma yang terakhir. Sabikun bil khairat biidnillah. Karena orang yang sabikun bil khairat rawan ujub. Maka perlu diingatkan biidnillah. Dia itu bisa hebat karena izin Allah subhanahu wa ta'ala. Ini yang pertama. Kenapa zalim bin nafsi disebutkan terlebih dahulu? Supaya dia tidak apa putus asa. Yang kedua kenapa dia disebutkan terlebih dahulu? Karena di surga yang paling banyak modelnya yang ini. Kata para ulama di surga yang paling banyak modelnya yang ini. Zalim apa? Linafsi. Mencari orang yang muktasid, yang wajib-wajib tidak pernah melakukan dosa-dosa itu jarang. Apalagi yang kewajiban-kewajiban dia kerjakan, sunnah-sunnah dia kerjakan, dosa-dosa dia tinggalkan, makruh-makruh pun dia tinggalkan. Itu sabiqan bil khairat. Ini lebih langka lagi. Karena rahmat Allah luas maka yang paling banyak Allah sebutkan terlebih dahulu. Jadi antum pilih yang mana? Yang Dholim nafsihi Muktasid atau sabiqun bil khairat. Kita pinginnya ini, tapi kenyataannya susah. Ya, tidak gampang bisa jadi sabiqun bil khairat. Inilah yang kalau kita bahas dalam kalau kita bahas bukunya Syekh Muhammad bin Abdul Wahab rahimahullahu taala bab man haqqaqat tauhid dakhala al jannah bi ghairi hisabin. Bab barang siapa yang memurnikan tauhid, maka dia akan masuk surga tanpa hisab. Siapa mereka itu? Inilah sabiqun bil khairat mereka itu. Mereka itu sabiqun bil khairat. Makanya Syekh Muhammad bin Abdul Wahab waktu menyebutkan bab tersebut dia sebutkan contoh. Contoh di antaranya inna ibrahima kana ummatan qanitan lillah hanifa wa lam yakun minal musyrikin. Pertama contohnya Nabi Ibrahim alaihi salam. Kemudian beliau sebutkan dalil yang kedua, dalil yang kedua yaitu walladzina hum bi rabbihim la yusyrikun wal ladzina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un ulaika yusari'una fil khairat. Yaitu orang-orang tidak pernah berbuat syirik sama sekali dan orang-orang yang setelah mereka melakukan kebajikan mereka dalam kondisi takut sehingga mereka karena takut mereka akhirnya banyak berlomba-lomba dalam berbuat kebaikan. Itulah ciri-ciri penghuni surga tanpa hisap masuk surga tanpa hisap. Makanya waktu turun ayat ini Aisyah bertanya ya Rasulullah, ahumul ladina yasriqun, wayaznun, wayaktulun. Apakah mereka orang-orang yang Allah sebutkan orang-orang yang berbuat lantas mereka takut. Apa maksudnya berbuat mereka takut? Apakah mereka yang orang-orang yang mencuri, berzina, membunuh? Kata Nabi saw. Lah ya benar tasidik. Tidak demikian wahai ibnu, wahai putri Abu Bakar. Justru mereka itu orang yang salat orang yang bersedekah, orang yang berpuasa. Namun mereka khawatir amal mereka tidak diterima. Karena mereka khawatir amal mereka tidak diterima, mereka tidak pede dengan apa yang mereka lakukan. Ula ika yusari unafil khairat. Maka mereka berlomba-lomba dalam berbuat kebajikan. Nah, kita melatih diri kita supaya bisa sampai pada derajat ini, sabiqun bil khairat. Dan perasaan tersebut bahwasanya kita tidak pede dengan amalan kita akan muncul dengan sendirinya kalau iman kita sudah semakin semakin tinggi. Ada sebagian orang baru beramal sedikit dia sudah merasa pede masuk apa? surga ya. Baru haji sekali sudah pede masuk apa? surga ya. Bahkan ada yang belum haji pede masuk surga. Tidak demikian. Orang yang sabiqun bil khairat yang derajatnya tinggi, dia tidak ujub dan dia merasa amalannya tidak bisa jadi tidak diterima antara khauf dan raja, antara berharap dan rasa takut. Antara berharap tidak diterima, antara berharap diterima oleh Allah dan takut tidak diterima. Karena ada perasaan seperti itu, ulaika yusariuna fil khairat, maka mereka berlomba-lomba untuk berbuat kebajikan. Taib. Setelah itu Allah berfirman Perhatikan sini, جنات عدن يدخلونها يدخلونها. يحلون فيها يحلون فيها. أبا أساور من أساور من ذهب ولؤلؤا. طيب ردي نسيني؟ Pertama Allah mengatakan jannat, surga-surga. Ini menunjukkan surga bertingkat-tingkat. Surganya zalimul li nafsihi berbeda dengan surganya muktasid, berbeda, berbeda dengan surganya apa? Sabiqun bil khairat. Adinin artinya abadi, kekal, tempat tinggal. Surga yang abadi dan mereka bertingkat. Allah Maha Adil. Allah tidak menyamakan semua orang. Ya, wali kullin darajatun mimma amilu. Kata Allah masing-masing derajatnya sesuai dengan apa yang mereka kerjakan. Surganya zalimul nafsi tidak sama dengan surganya muktasir. tidak sama dengan surganya sabiqun bil khairat. Namun kata Allah yadkhulunaha, mereka masuk di dalam surga-surga tersebut. Wau wow, di sini kata Syekh Muhammad bin Al-Amin -al Syingkit rahimahullah, huqalaha an tuktab bima'il ainain. Kata dia huruf wau wow, di sini, wawul jamaah berhak untuk ditulis dengan tinta air mata. Kenapa kata beliau? Karena wow di sini artinya mereka, mereka, yaitu ketiga golongan. Semuanya masuk surga. Allah tidak mengatakan sabi bil khairat yang masuk surga. Allah tidak mengatakan muktasid yang masuk surga, tapi Allah mengatakan mereka seluruhnya masuk surga. Berarti zalimul nafsi masuk surga atau tidak? Masuk surga. Masuk surga. Kita kemungkinan besar yang ini tuh alimul nafsi. Kita kemungkinan besar ini. Ya. Mau bilang kita muktasir kita enggak pede, apalagi sabiqun bil khairat. Lihat model-model antum kayaknya jauh. <laughs> Saya juga tahu diri ya. Jadi kita kemungkinan besar mudah-mudahan kita yang ini mudah-mudahan ya. Tapi lihat kenyataan sepertinya <laughs> tapi mudah-mudahan kita yang sabiqun bil khairat. Ya. Tapi seandainya pun kita zalimul nafsihi, ternyata zalimul nafsihi juga dijanji masuk surga oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena Allah mengatakan surga-surga yang kekal mereka kata Allah. Allah tidak mengatakan dia kalau dia kembali kepada sabiqun bil khairat. Tapi Allah mengatakan mereka masuk di dalamnya. Berarti mereka ini mencakup sabiqun bil khairat, mencakup muktasid yang tengah-tengah dan mencakup apa? zalimun li nafsihi. Paham sampai di sini? Baik. Kemudian kata Allah yuhallawna fiha. Yuhallawna fiha. Sebelumnya dalam sebagian kira'ah, ya dihuluna dalam sebagian riwayat yudkhala yudkhulunha yudkhulunha mereka dimasukkan dalam surga mereka dimasukkan dalam surga dalam sebagian riwayat yang sering kita baca mereka masuk dalam surga dalam sebagian riwayat ah, mereka dimasukkan dalam apa surga dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk apa masuk surga ya kemudian kata Allah yuhalluna mereka dihiasi dalam surga tersebut min asawir berupa gelang-gelang min zahab yang terbuat dari emas. Saya tanya sama antum, yuhallawna ini i'rabnya apa? I'rabnya apa? Yuhallawna. Ayo, santri Jamil Rahman. Yuhallawna si i'rabnya apa? Hah? <laughs> Hah? Apa? Marfu' ya. Atau majrur? <laughs> Iqrabnya apa? Saya tidak ya. Iqrabnya apa? Dalam jumlah ini iqrabnya apa? Sebagai fa'il kah? Sebagai maf'ul kah? Sebagai apa? Ada yang tahu tidak? Hal, Masya Allah. Siapa yang jawab tadi? Hah? Ah, Masya Allah. Jazakallah khairan. Tidak ada hadiahnya. <laughs> hadiahnya dari Allah Subhanahu Wa Taala. <laughs> yuhallau nafiha, yuhallau nahal. Kondisi. Hal itu artinya apa? Kon? Kondisi. Sahibul halnya mana? Waul jamaah. Masya Allah, hadiah kedua dari Allah Subhanahu Wa Taala. Waul jamaah mereka. Jadi kata para ahli tafsir, begitu mereka masuk, jadi dalam kondisi mereka masuk, jadi kan hal dalam kondisi mereka sudah memakai apa? Emas-emas dan memakai pakaian yang indah yang lu lua yang berisi dengan mutiara mutiara dijadikan hiasan di tubuh mereka atau di baju baju mereka. Jadi waktu mereka masuk mereka sudah memakai apa? Gelang gelang emas dan sudah pakai mutiara. Maksudnya apa? Maksudnya mereka masuk cepat sekali dan mereka segera merasakan kenikmatan tidak ditunda tunda. Paham? Karena kalau mereka pakai emas dulu sebelum masuk surga ini nunda mereka masuk surga. Tapi begitu mereka masuk surga tiba-tiba cerak mereka sudah memakai emas emas dan apa perak-perak emas dan apa mutiara Allah tidak mengatakan mereka pun masuk surga kemudian mereka memakai emas-emas dan mutiara Allah tidak mengatakan kemudian tapi Allah mengatakan mereka masuk surga dalam kondisi sudah memakai apa emas-emas dan perak-perak jadi begitu masuk surga langsung merasakan kenikmatan tidak ditunda-tunda Paham sampai di sini? Paham atau tidak? kalau keluar di soal ujian bisa paham kan? Insyaallah ya. Karena saya tanya, kalau hal maksudnya apa? Antum mau bisa jelaskan? Maksudnya mereka begitu cepat masuk surga dan mereka begitu segera merasakan apa? kenikmatan. Makanya Allah sebutkan tentang surga. Kata Allah, Allah berfirman, wa uzlifatul jannatu lil ghairu baid. Surga didekatkan kepada orang bertakwa. Jadi Allah ingin orang-orang ini segera masuk surga. Bukan cuma mereka berjalan menuju surga, bahkan surga didekatkan oleh Allah. Wa usli fatil jannah, yaitu surga di, didekatkan agar mereka segera masuk surga, segera mendapatkan balasan tersebut. Ya. Sudah isa? Belum ya? Taib min asabi ramin zahab. Ternyata mereka masuk surga kemudian mereka pakai gelang-gelang di tangan-tangan mereka pakai gelang dan ini bagi laki-laki dan perempuan. Ya, di dunia diharamkan laki-laki pakai emas, ya, dan perak. Ya. Kata Nabi saw. Hatani apa dua perkara ini emas dan perak haram untuk dikuri umat haram bagi lelaki dari umatku. Tetapi kalau di surga mereka boleh memakai emas dan bahkan pakaian mereka penuh dengan apa mutiara mutiara. Tapi saya mau hapus ini. Ada yang bisa hapuskan? Tolong. Wah, oh, langsung ada pena-pena baru, Masya Allah. Hmm, baru beli kah? Baik, Allah berfirman selanjutnya, "Wa libasuhum fiha harir." Ya. Dan pakaian mereka dalam surga adalah apa? berupa sutra. Sutra haram bagi lelaki tapi tatkala di surga lelaki laki boleh pakai surga, pakai sutra, laki-laki juga boleh pakai pakai emas dan juga berhias dengan mutiara. Setelah itu Allah berfirman apa? Wa qalu wa qalu alhamdulillahillazi allazi azhaba annal hazan Inna rabbana la ghafurun syakur. Inna rabbana la ghafurun syakur. Baik, begitu mereka masuk surga, mereka langsung memuji Allah Subhanahu wa taala. Ini orang yang tahu bersyukur. Langsung memuji Allah Subhanahu wa taala. Yang mereka ucapkan, segala puji bagi Allah yang telah menghilangkan dari kami kesedihan. Kesedihan. Ini kesedihan yang buat gelisah orang-orang tinggal di atas muka bumi. Para ulama menjelaskan kegelisahan dengan segala bentuknya, kegelisahan di dunia dan kegelisahan tatkala menanti hari akhirat, demikian juga kesedihan tatkala di padang mahsyar, kesedihan tatkala disidang oleh Allah, dihisap, ditimbang, melewati sirat, sirat semuanya berisi dengan kekhawatiran dan kesedihan. Ya. Oleh karenanya Allah berfirman, laqad khalaqnal insana fi kabad. Sungguh kami telah menciptakan manusia dalam kepayahan. Allah mengatakan seluruh kehidupan manusia penuh dengan kepayahan. Waktu dalam perut ibunya sudah memayahkan ibunya. Waktu keluar dengan kepayahan. Ngurus dia pun penuh dengan kepayahan. Ya, tatkala dia besar pun dia harus berjuang mencari makan. Kalau mau menikah harus kumpulkan uang untuk bayar mahar, ya. Berkasih uang sama mertua juga penuh dengan apa? Kepayahan. Nikah dapat kenikmatan, butuh juga ngurusi si anak istri juga dengan apa? Kepayahan. Terkadang dia sakit penuh dengan kepayahan. Ada senang-senangnya tapi selalu berpindah dari kepayahan yang satu menuju kepayahan yang lain. Sampai akhirnya tatkala dia mau meninggal dalam kondisi payah. Kemudian dalam kubur juga dalam kepayahan. Didatangi oleh malaikat mungkar dan nakir. Ditanya dengan penuh kepayahan. Kemudian dia dibangkitkan juga dengan penuh ke kepayahan. Dahsyatnya dunia yang hancur luar biasa, kemudian dibangkitkan dalam kondisi telanjang, tidak memakai apa-apa, kemudian dikumpulkan di padang mahsyar dengan penuh kepayahan. Matahari diturunkan dalam jarak satu mil juga dengan penuh kepayahan. Setelah itu menanti kedatangan Allah, Allah pun datang menyidang mereka juga dengan penuh ketakutan, dengan kepayahan. Dibuka catatan amal mereka, kemudian ditimbang, kemudian terakhir kepayahan tatkala berjalan lewat sirat. Ya, bagaimana tidak khawatir, sementara sirat, Sangat tipis ada kuminas syar'u ahadu minas saif lebih tipis daripada rambut dan lebih tajam daripada pedang. Kemudian di sampingnya ada kalalib, ada besi-besi yang siap menggait dia untuk dimasukkan dalam neraka jahanam. Semua kepayahan tersebut hilang tatkala dia menginjakkan kakinya di mana? Di surga. Makanya langsung begitu masuk surga dia mengatakan alhamdulillahilladzi adhaba annal hazan. Segala puji bagi Allah yang telah menghilangkan kami segala apa? kesedihan. Dan di dunia ini tidak ada yang luput dari kesedihan. Siapapun orangnya, sekaya apapun, sehebat apapun, setenar apapun pasti pernah sedih. pasti pernah susah, pasti pernah khawatir. Karena tidak ada kenikmatan dunia yang sempurna. Semuanya pasti berisi dengan kesulitan dan kepayahan. Ya. semuanya, mau raja, mau orang kaya, ya mereka juga pasti pernah sakit, mereka juga pasti pernah sedih, mereka pasti pernah khawatir, mereka juga pasti pernah nangis. Itu semua sifat-sifat penghuni dunia. Semua itu akan hilang kesedihan. Bahkan Syaikh Sa'di rahimahullah taala menyatakan orang yang mau surga akan hilang kesedihan dari segala sisi. Sebagian orang Dia kaya tapi dia sedih tatkala melihat bentuk tubuhnya, mungkin kurang tampan, mungkin kurang ganteng. Ya, mungkin bentuk tubuhnya ya, mungkin kul warna kulitnya dia sedih. Dia hasad lihat orang lain, dia sedih lihat orang lain kok lebih tampan dari dia. Itu semua di surga tidak ada karena dia di surga dalam bentuk tubuh yang sangat apa? sempurna ya. Ibu-ibu kalau ngumpulin depan kaca sedih lihat mulai tua ya. Sedih, sudah top, tua ompong peot. sedih, sedih. Lihat suami tambah sedih lagi, apalagi suami sudah ngomong macam-macam. Sedih. Ya. Itu semua sedih akan hilang. Kenapa? Ibu-ibu kalau dah masuk surga, top dari sisi apa? Dari sisi tubuh sangat sempurna, umur pun muda selalu. Umur pun muda selalu. Ya. Jadi ada orang sedih karena melihat tubuhnya, orang sedih melihat kondisinya. Semua kesedihan dengan segala bentuknya hilang dalam surga. Tidak ada kesedihan sama sekali. Ada orang sedih melihat mobilnya. Dia sudah punya mobil tapi masih sedih. <laughs> ada orang sudah punya rumah, masih sedih lihat rumahnya. Aduh rumah saya begini, rumah tetangga Masya Allah. Sedih dia lihat apa? Rumahnya. Terus dia berkaca sedih lihat dirinya. <laughs> sedih ber -ber meliputi dia. Itu semua akan hilang tatkala di mana? Surga. Bagaimana tidak hilang semua yang diinginkan akan dipenuhi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi dia orang yang tampan, orang yang muda, orang yang gagah, tinggi, luar biasa. Maka semua kesedihan akan hilang. Hmm. Inna Rabbana la syakur. Sungguhnya Rabb kami sangat Beri ampunan. Karena kalau Allah ingin mengadab sesuai dengan dosa-dosa kita, kita akan binasa. Tidak ada yang selamat. Tetapi Allah sangat baik. Sangat baik dalam masalah perhitungan. Bagaimana tidak? Kalau seorang melakukan kejahatan, dosa dihitung cuma satu. Tapi kalau melakukan kebaikan, dihitung 10 kali lipat minimal atau sampai 700 kali lipat, atau ila adhafin katsir atau lebih daripada itu. Apalagi yang kurang baik dari Allah Subhanahu wa taala. Anda kalau melakukan satu kesalahan dihitung satu. Ya. Anda melakukan kebaikan dihitung bisa sampai 700 kali. Supaya timbangannya bisa sama, Anda melakukan maksiat 700 kali sama dengan perbuatan baik satu satu kali. Tapi jangan coba-coba ya. Ini ini sekedar saya jelaskan tentang perhitungan baiknya Allah Subhanahu wa taala Maha baiknya. Belum itu saja, bukan selain perhitungannya yang luar biasa yang sangat tidak adil, ya artinya Allah sangat membela kita. Satu kebaikan dihitung minimal 10 kali sampai 700 kali sampai lebih daripada itu. Ternyata kata Allah wa ya'fu an katsir. Allah mengampuni banyak kesalahan-kesalahan apa? kita. Ya. Makanya gofur, Rob kita sangat apa? Sangat gofur. Ya. Para ulama menjelaskan ada namanya gofur, ada gofar, ada gofir. Itu ada beda bedanya. Gofur, gofar dan gofir. Intinya tiga makna tersebut ada bedanya. Ada yang artinya Allah mengampuni dosa-dosa kalau seorang berminta ampun kepada Allah sebanyak apapun. Ini yang pertama. Ada artinya Allah mengampuni dosa-dosa ya sebesar apapun dosa tersebut. Beda sebanyak apapun, beda dengan apa sebesar apapun. Ada Allah mengampuni dosa-dosa meskipun diulang-ulang, meskipun bervariasi. Semuanya Allah ampuni kalau seorang minta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian syakur, syakur artinya maha berterima kasih. Kita melakukan sedikit, maka Allah beri imbalan yang tidak setimpal dengan apa yang kita lakukan. Lihat kata Nabi sallallahu alaihi wasallam raqatul fajri khairu minad dunya wa ma fiha. Dua rakaat sebelum solat subuh lebih baik daripada dunia dan seisinya. Apa solat dua rakaat cuma enggak sampai lima menit, tiga menit sudah selesai. Ternyata pahalanya kalau Allah kasih di akhirat lebih baik daripada surga dan lebih baik daripada dunia dan seisinya. Ya, sehingga amalan kita ini sangat sedikit. Allah syakur membalas dengan ganjaran yang sangat besar. Kemudian kata Allah subhanahu wa taala setelah itu apa ayatnya? Waladina kafaru. Ah, belum. Allah di ahlana darul muqama. من فضله كتب الله سبحانه وتعالى كتب الله سبحانه وتعالى مريكة بركاته الذي أهلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لقوب Perhatikan, ini di antara pujian mereka lagi. Setelah mereka memuji Allah menghilangkan kesedihan, penghuni surga memuji Allah lagi. Yang telah menempatkan kami di Darul Muqamah, di tempat yang memang layak untuk kita tinggal. Al Muqamah itu tempat tinggal. Karena dunia ini tidak layak untuk kita tinggal, akan kita tinggalkan. Dunia ini fana. Banyak kesulitan, banyak kesedihan, banyak kekhawatiran, banyak hal-hal yang tidak kita sukai. Nah, tatkala mereka masuk surga, mereka tahu benar bahawa ini surga tempat yang layak untuk tinggal selama-lamanya. Untuk abadi. Kenapa? Karena isinya semua kesenangan. Ya, tidak ada kesedihan sama sekali, tidak ada kekhawatiran sama sama sekali. Maka inilah tempat yang tepat untuk kita tinggal selama-lamanya. Maka jangan kita lupa bahwasanya dunia ini bukan darul muqamah, tapi darul ubur, bukan tempat untuk tinggal selamanya, tapi tempat hanya untuk numpang numpang lewat. Dan Nabi mengatakan, "Kun dunya ka annaka gharibun aw abiru sabil." Jadilah kau di dunia seperti orang yang ya asing atau orang yang numpang lewat. Kalau antum numpang lewat suatu negeri, misalnya antum tahu antum akan meninggalkan negeri tersebut. Antum melihat rumah-rumah yang mewah, mobil-mobil. Antum tahu, antum tidak usah hasad. Loh ini bukan tempat tinggal saya. Misalnya antum kerja di Arab Saudi. Arab Saudi antum melihat orang Arab punya rumah mewah. Antum enggak usah bikin saingan, bikin rumah mewah lagi di situ. Antum akan tinggalkan Arab Saudi, akan pulang ke tanah air. Kalau bikin rumah di mana? Di Jogja, bikin mewah mewah. Faham? Kira-kira demikian kalau Anda di dunia Anda tahu Anda akan tinggalkan dunia ini, kalau ada orang punya rumah mewah, tidak, usah hasad. Ini akan anda tinggalkan. Mau bikin rumah mewah, istana bikin di surga. Itu tempat anda tinggal anda yang sungguhnya. Itulah darul muqamah. Min fadlihi. Ini Allah ingatkan lagi. Min fadlihi. Semua ini seorang masuk surga karena karunia Allah subhanahu wa taala. Bukan karena amal solehnya. Sebagaimana kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, layak dulu ahadun al jannah tapi amalihi. Tidak seorang pun masuk surga dengan amalnya. Artinya amalnya tidak bisa untuk bayar surga. Tapi amalnya hanyalah sebab Untuk masuk surga dengan amal dia, maka dia meraih rahmat Allah dan rahmat Allah akhirnya masukkan dia ke dalam surga. Ya, karena memang amal kita tidak bisa untuk bayar surga. Saya kasih gambaran sederhana. Hantum kalau mau menikah sama seorang wanita kan butuh biaya banyak itu tidak? Ya, ada uang buat mertua, ada uang buat istri. Ya, mungkin omnya kita sogok, bibinya kita sogok ya. ya. Kita mau nikah sama perempuan ini. Orang Bugis yang namanya uang penaik dan uang naik bayar lagi. Buat mertua bayar, istri lagi sendiri. Kalau ya. orang Jawa naik turun gratis ya. <laughs> Tapi Itu saja kita bayar mungkin kalau saya murah alhamdulillah ya. Tapi maksudnya ada orang nikah sampai puluhan juta, ada sampai ratusan juta. Yang dia dapati perempuan modelnya begitu. Kadang-kadang suka ngomel, kadang-kadang itu saja dia bayarnya mahal luar biasa kayak gitu. Belum lagi utang setengah mati dia bangun rumah untuk bisa nempati kekasihnya satu-satunya di situ ya. kerja setengah mati, ngutang sana, ngutang sini, dimarahin sama bos saja, nyeles sana sini. Itu ente, untuk ente dapati wanita seperti ini modelnya, yang sangat luar biasa. Bagaimana lagi ente mau bayar bidadari, coba. Bagaimana antum bayar bidadari? Yang cantiknya luar biasa, indahnya luar biasa, yang muda selamanya, abadi selama-lamanya. Ya. Mau bayar pakai apa? Mau bayar pakai solat tahajud yang ngantuk-ngantuk solatnya? gimana? Makanya kita masuk surga bukan dengan amal soleh kita. Amal soleh kita hanyalah sebab untuk Allah turunkan rahmat supaya kita masuk surga. Namun semakin kita banyak amal soleh, rahmat Allah semakin besar akan turun kepada kita, surganya semakin tinggi. Surganya semakin tinggi. Maka Allah ingatkan, orang-orang penghuni surga mengakui, ya segala puji bagi Allah yang telah menempatkan kami di darul mukamah, di surga. Min fadlihi karena karunia Allah. Mereka tidak sombong sama sekali. Bahkan setelah mencapai keberhasilan mereka tidak sombong, makanya mereka berkata Alhamdulillahiladzihada nalihada. Wa makun nali nah tadiya laulah nihada Allah. Segala puji bagi Allah yang telah menjadikan kami dapat hidayah, kami bisa masuk surga. Ya, kami tidak akan bisa masuk surga kalau bukan petunjuk dari Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian kata mereka La yamasuna fiha nasab, wa la, la fiha lugub. Tidak merasakan susah dan letih. Apa bedanya nasab dengan lugub? Ada yang tahu? Kalau ini benar-benar saya kasih hadiah. Siapa yang tahu bedanya nasab sama lugub? Kalau ada yang tahu saya kasih hadiah. Kalau salah bayar. <laughs> oh isya, oh isya ya. Kita sholat isya dulu lah. Gimana? Lanjut sama sholat isya dulu. Isya dulu. Dia udah sholat isya dulu, bisa tulis Ya nanti kita lanjutkan sholat.